Yn gyntaf, ar am. Helo, symau. Sut ydych chi? Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando neu'n gwylio podlediad, yr hen iaith podlediad, lle mae yna Gymro dwi'n mynd i alw o, oedd yn cyn-Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio cyflwyno cyfoeth llenyddiaeth Gymraeg i fachgen o Ynys Môn. Sori, dwi wedi drysu fy hun yn y cyflwyniad yna. Da ni ar gael yn fwy trefnus na hyn fel arfer drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. A da ni ar gael yn gynta bob tro, Jerry. Ar am. Ar am. Sut wyt ti? Ti'n iawn? Da iawn, champion. Mae'n wych bod yma ym Mhen y Groes. Ia, un o ganolfanna diwylliant Cymru, da? Sicr. Ti'n meddwl hynny, wyt ti? Wel, o ran safbwynt o ddifri calon, safbwynt llenyddiaeth Gymraeg, da? Yeah. Mae'n anodd cael hyd i ardal bwysicach o ran hanes llenyddiaeth Gymraeg, da Dyffryn Nantlla. Hynny, mae llawer o lefydd sy'n cael ei henwi yn Mhedair Cainc y Mabinogi yma yn Dyffryn Nantlla, ardal Kate Roberts, T.H. Perry Williams. Come on, Richard, mae'r ardal hynna bwysig. So, un o'r ardaloedd pwysica tu allan i Ynys Môn, wyt ti'n trio dweud go iawn ynddo? Right, oce. Rhaid bach o blwyfoldeb o fyna, bobl. Lle da ni'n mynd yn y benod hon? Wel, na fo, oedden ni'n sôn ar ddiwedd y benod ddwytha am ffaith, wrth gwrs, bod Pantycelyn gyda'i ymuno wedi cefnu'n gyfan gwbl ar yr hen fesur a caeth a'r gynghanedd, a nes i bwysleisio bod yn y feirdd eraill wrth i'n defnyddio'r gynghanedd a'r hen fesur a'r cyfnod. Ond hefyd, just i amlygu amrwywaeth y cyfnod, da, ac i raddau ar ffaith bod llwyddiant y Diwygiad Methodistiaidd wedi lladd peth o'r amrwywaeth hynna, neu hwyrach wedi gwthio rhai pethau'r cysgodion. Dwi eisiau dechrau trwy drafod rhai matha o gerddi crefyddol caneuon. Oce, gallai ofyn, ti'n dweud hynna fel bod o'n rhywbeth dadleuol i awgrymu fod Methodistiaeth wedi lladd elfennau ar y diwylliant Cymraeg oedd yn bodoli. Pam bod hynna'n dadleuol? Achos... Wel, ddim yn dadleuol o gwbl. Oce, achos mae'n bownd o fod yn wir, dydy? Yn sicr, ddim yn dadleuol, ond gan bod hynny wedi digwydd, mae rhai o'r pethau hyn wedi mynd yn angof i raddau helaeth iawn. Right, oce. Ne, ond enghraifft. Be oedd gennau ydy oherwydd bod dy faes di llenyddiaeth Gymraeg wedi cael ei dominyddu gen angydffurfwyr sydd ddim eisiau clywed unrhyw beth negyddol am y diwygiad Methodistaidd a'i effeithiau. Mae hynny'n wir i raddau helaeth iawn, os ti'n cofio pan ydyn sôn am dechreuad protestaniaeth yng Nghymru a ffaith bod hanes Cymru wedi sgwennu ar y cyfer gan Ymneilltuaeth yn gweld y diwygiad protestannaidd o rhywbeth da. Wrth gwrs oedd rhai dymchwel y mynachdau pabyddol llygredig ac o blaen. Fe bendant, mae'n rhyw delioleg, sef llinell syth yn arwain at ddiwylliant ymneilltuol Cymraeg ganol ar ei gyn. Fe'n ganrif os ydych chi'n darllen gwaith rhai haneswyr. A mae'n wir yn feirniad lle'n hefyd, wrth gwrs bod hi'n wir. Ond, hwyrach, oherwydd y ffordd, am yr union reswm ti'n newid i grybwyll yn y ffordd dy hafol dy hun. Mae'r ffordd mae hanes llenyddiaeth Gymraeg wedi cael ei sgwennu a'i gyflwyno yn golygu bod rhai matha o lenyddiaeth, rhai matha o ganeuon crefyddol hyd yn oed wedi taflu'r cysgod. Enghraifft, a pan ydyn ni'n sôn am ganeuon crefyddol Cymraeg y 19af ganrif, mi wyt ti'n mynd i feddwl am yna Williams Pantycelyn ac yn y blaen. Ond wyt ti wedi clywed am yr halsing erioed? Na ddo, rioed, dio'n enw, mae'n swnio fel rhywbeth... Mae'n swnio fel rhywbeth o Norwy. Mae'n swnio fel rhywbeth o Norwy. Halsing. Halsing. Lluosog halsingod, da, reit? Weithiau, a hefyd carol o, ti'n meddwl carol nadolig, ond mi oedd y carol, math o gan ar fesur rhydd, yn cael ei defnyddio gyfer pob math o beth oes talwm. Oedd y garol a ha yn y gystal carol adolig. Weithiodd halsingod yn cael i trafod fel carola hefyd. Ond, mae ddiddorol bod ti ddim yn halsing yn swnio fel air Norwyeg. Mae'n dŵad o Saesneg canol, hailsing, yn Saesneg ganoloesol sy'n golygu cyfarchiad, felly cyfarch rhywun, da. Oce. Oedd y halsing yn gan... Mae hals yn Norwyeg ydy gwddw?
diddorol. Ie, halsing, yndi. So, cyfarchiad, da, lly. So, benthyga o Saesneg yn yr oesau canol Gymraeg. Ond fatha'r halsing, yn wedig yn ne o'r llewyn Cymru, da, ond rhyw genre, rhyw fath o gan grefyddol, ar fesur hydd, yw gan i'n gyhoeddus yn yr eglwys, da, math penodol o gan. Dwi rioed wedi clywed am halsing, erioed. Oherwydd y ffordd mae hanes llyfr Gymraeg wedi sgwennu. Ti'n gwybod am Pantycelyn, ti'n gwybod dim yna. Mae'n gwybod gan iawn. Felly eisiau dechrau, nid efo, mae cerddi maen nhw'n cyflwyno gwahanol dymeidiau'r Beibl, straeon Beiblaidd, athroaethau Beiblaidd. Felly ar y cyfa, i rywun fath o fi, dyn nhw'n mor ddiddorol fel llenyddiaeth ellfawr, a maen nhw'n bwysig iawn iawn o ran cymdeithaseg yr iaith Gymraeg. Ond eisiau dechrau efo dyfyniad Saesneg sy'n disgrifio'r traddodiad, i ni ddysgu bach amdano fo. Rhywbeth sgwennodd Offuriad yn yr eglwys, dyn nhw'n Erasmus Saunders, enw gwych da, yn y flwyddyn 1721, mewn llyfr da, sydd yn trafod Cristnogaeth yn esgobaeth Tyddewi da, ac mae'n trio egluro sut oedd pobl addoli, felly dyma rhyw ddyfyniad, gen i drio dy acen Saesneg, wel, sut oedd offuriad o Gymro o Dyddewi yn sgwyd. Dwi'n licio teitl i lyfr o A View of the State of Religion in the Diocese of St David's yn 1722. A dyma fy Saesneg mwyaf crandi. At home, at their wakes and in their churches in the winter season, before and after divine service, 8 or 10 will commonly divide themselves to 4 or 5 of a side, and one party first begins, and then by way of alternate responses, the other repeats the same stanza, and so proceed till they have finished their halsing, and then conclude with a chorus. Fantastic, de? Diddorol, dydi, yn union. Felly, dwi'n gwybod, mae rhai o'r halsing wedi goroesi, mae rhai o'r cerddi ar gael, mae'n nhw'n fersiwn ymydryddol syml o straeon Beiblaidd a athroaethau Beiblaidd ac yn y blaen. Ond beth sy'n wych yma, ffordd mae'n disgrifio dull o'i canu, da, sy'n mor wahanol i'r Ymneilltuaeth Methodistiaidd wedyn, da. Canu galw ac ateb sy'n yma yn gorff y chytgan. Mi ddorol, achos, fel ti'n gwybod, mae fy mam, mae llawr yn heili o Kentucky, da, mae gen i wreiddiau sy'n mynd lawr i Appalachian y mynyddoedd, Appalachian, Kentucky, gorllewin West Virginia blaen, ac mae'n ddull o ganu yna, mae'n eglwysu protestannaidd yn y mynyddoedd yn Appalachia, sy'n cael weithio'n shaped note singing. Mae'n swnio'n hynafol iawn, a mae'n rhyw alw ac ateb weithiau, rhywbeth hynafol iawn sydd wedi goroesi mewn rhai llefydd. Ond oedd yn rhan o'r traddodiad crefyddol dillio addoli yn neu'r llewyn Cymru, fel chi'n gweld, ac mi oedd Beirdd yn sgwennu cerddi i'w canu fel halsingod, ti'n bod? Mae pobl yn anghofio am hynna, de. Mae gennau ffasiwn awydd clywed halsing rwan. Yn cael ei chari yn iawn. Ie. Yn union. So dwi'n meddwl mae Carola Plygain ydy un o'r pethau gorau yn Gymraeg, a wedyn, ti'n ma, mae hwn rhywbeth dwi'n mynd i clywed yn yno blaen. Yn union, a mae'n dweud hefyd, wedyn dyna'r canu Plygain, ti'n gwybod amdano fo, mae'n dipyn o adfywiad wedi bod o'r yna canu Plygain, mae'n lawr o gynnu, mae'n dipyn o wasanaethau yng Nghymru heddiw. A mi oedd y Plygain wedi parhau'n fyw mewn rhai lled yn Sir Dyfaldwyn, dwi'n gwybod, fyma yn Nyffryn Nanlle, lle dwi'n byw drws nesaf, yn Llanllyfni, dwi'n meddwl y gwasanaeth Plygain yn parhau tan, yn union ar ôl yr arfol byd, tan 1947 neu rhywbeth, ond wedyn marw, lle. Ond eto mi oedd y Plygain wedi mynd yn gysgod yr ymynau newydd ynddo. Mae canu Plygain yn wahanol iawn. A mae yna ganeuon Plygain hynafol sydd wedi goroesi. Ac rhaid ni drafod hyn rhywbryd. Mi oedd rhai beirdd yn y 19fed ganrif yn mynd ati i gyfansoddi caneuon Plygain gwreiddiol iawn. Mae yna un gan fardd benywaidd sy'n hynod ddiddorol, Carol Plygain, sydd yn wreiddiol iawn na ni thrafod rhywbryd gobeithio, os dwi'n cofio, lle da. O, gwych. A hefyd, yn ogystal â pethau felly, canu Plygain, yr halsingod, hefyd carolad a carola crefyddol. Oeddwn ni'n sôn tro dwytha am yr holl lyfrau o ymynau gyhoeddwyd gan Williams Pantycelyn, da. Ond yn union cyn i'r Diwygiad Methodistiaidd gydio yng Nghymru, mi gyhoeddwyd llyfr yn y flwyddyn 1729 gan Thomas Jones a John Rhyddarch sy'n dwyn y teitl llyfr Carolau. Felly mi oedd gennym ni y Carolau Cymraeg gael ei gyhoeddi cyn yr ymynau Methodistaidd ynddo. Felly dyma hynny'n ddiddorol de. Ond dwi'n meddwl sy'n werth yn ei drafod un enghraifft o Carol, ac dyn ni wedi bod yn sôn am ganeuon crefyddol eitha gwerinol, ond mi oedd beirdd
gyda dysg a addysg yna yn ei cyfansoddi. Felly dyna'r enghraifft wedi dewis sydd yn rhoi rhyw wrthbwynt i'r traddodiad gwenerol mewn ffordd. Gan fardd o'r Edward Samuel, fi farw yn y flwyddyn 1748. Dyn ni'n symud o Sir Benfro i Wynedd. Mi oedd o Ben Morfa, Sir Gaernarfon. Right. Ac mi oedd o wedi cael llawer o addysg. Nath studio yn Rhydychen, coleg oriel yn Rhydychen. Wedyn nath o'n offuryn yr eglwys, felly doedd o ar y ochr arall yr Methodistiaid radicalaidd yr offuriad yn yr eglwys. Oedd yn ddyn dysgedig iawn, oedd yn gyfieithydd, mi gyfieithodd lawer iawn o bethau'r Gymraeg, ac mae'n ganmol i'w waith, oedd o'n llenor o ddawn, awdurhyddiaeth gwych, ac yn fardd gwych iawn. Felly dyma Carol Nadolig sgwennodd o, ond mae'n wahanol iawn y Carol Nadolig, ti'n gwybod, mae'n garol hir iawn, yna ni wedi darllen trau'r llinellau cynta, gyda llaw, mae wedi groesi mewn llawysgrifa, tan, dwi'n meddwl, O.M. Edwards i chyhoeddi fel rhan o'i gyfrol Beirdd y Berwyn, neu rhywbeth felly, os dwi'n cofio'n iawn. Ond Carol Nadolig, mae'n nod yn llawysgrifa i'w chanu ar don fferwel ned pyw. Felly, os ti'n gwybod y don fferwel ned pyw, mi gei i chanu hi, Richard. Fel arall, jyst beth am darllen llinellau cynta Carol Nadolig. Ond cyn bod fi'n darllen Carol Nadolig, dwi eisiau erfyn ar unrhyw un sy'n gwrando sydd yn gallu atgyfodi'r halsing. Chos dwi'n ni wir yn licio clywed halsing. I Lleuwen Steffan hwrach, wneud hynny fel ei ffrosiaeth nesaf hi. Yn hollol. Ie, os ti'n gwrando, Lleuwen, da ni eisiau halsing. Reit, mae ni, Carol Nadolig, a da chi'n gorfod dychmygu tôn ffarwel ned pyw, achos dwi ddim yn gwybod beth yw hwnna, Jerry. A dwi'n meddwl bod chdi chwaith y dweud y gwir, ond ta waith am hynny. Dowch holl brydyddion croewon cred, drwy lan a ddyned ddoniol, ac ymadroddus hwylus hawl i gweirio'r mawl rhagorol. Can styma'r dydd y daeth y gair i'w eni o fair y forwyn, yn dduw yn ddyn i ddiodden ddwys, fel oen gwareiddfwys addfwyn. Ie, Mae'n sŵn o hyfryd. Mae hanol iawn i iaith yn mynd y Pantycelyn, dydy. Dwi'n mynd cynnig y Pantycelyn wedi defnyddio'r llinell fel oen, gwareiddfwys, addfwyn ac yn y blaen, ynddo? Rhyw chydig o gynghanedd yna. Mae yna lai o lediaeth yn mynd efo, Jerry. Mae'r iaith, ydy. Hollol. Mae hanol iawn, dydy, yn yr un cyfnod, da. A mae'n gan grefyddol Carol Nadolig, de. Mae'n hanol iawn, unwaith eto yn mynd y Methodistiaidd. Mae'n garol hir iawn, de. Ti'n mond i darllen llinellau cynta. Mae yna 9 pennill, de, yn y gan, a mae yna 4 ar 10 o linellau mhob pennill, felly mae'n bell dros 100 o linellau. Mae'n hir iawn, de, mynd ymlaen. Felly ni'n cofio, wrth i ni drafod emyn Pantycelyn, Pere'r yn Wydd, 5 pennill, 4 llinell yr un sy'n yna, felly yn hwyl awr. Bydda neb wedi bwriadu canu Carol efo 100 o linellau na, fydda? Bosib iawn. Mae gwasanaethau eglwys yn gallu bod yn hir iawn. Bosib iawn. Ond mae yna rhywbeth am emyna, mae gen emyna, mae'n amrywiaeth am hwnni o ran hyd emyna Pantycelyn, mae'r ein wocan, Wel, hefyd y rai sy'n llyfr am yna, rai sy'n cael ei canu heddiw yna mae nhw'n talfyru hefyd, de. Mae'n rai penillion sy'n canu. Na ti. Diddorol. Ond mi oedd rai caneuon Plygain yn hir iawn y bod yn onest, de, ti'n bod. Felly gwasanaeth. Ac oedd y canu'n rhan o'r gwasanaeth, de, ti'n bod. A dwi'n mynd gwybod, hynny yw, mae'r Carol yma wedi groesi mewn llawysgrifau, dwi'n mynd gwybod am y cyd-destun perfformiadol, bosib mae rhywbeth i'w ddarllen yn unig, ond dwi'n meddwl Edward Samuel ac intern o ffuriad yn yr eglwys. Na, ti'n iawn, wrth gwrs. Bisa, ti'n bod. Ond jyst rhywbeth i ddod yn ôl at yr wedd idealegol ar ymrafal rhwng y Methodistiaid a'r eglwyswyr ceidwadol, lle da. Mewn un llaws, mae'r llinell yn y pennill ola ond un yn y Carol Nadolig ydi o, dyn ni'n dod â rhyw wleidyddiaeth yma, da. Yn y pennill ola ond un, yn yr gan hir hon, mae'n rhyw weddi, mae'n gofyn i ddiw gadw ein heglwys ni, da. Cadw ein eglwys, weddlwys war, wedyn, nid yn licio, rhag y pabyddion, blinion blaid, a'r presbyteriad teirion, de. Felly gweddi o i gadw'r eglwys rhag y presbyteriad, y rai oedd yn arfer math newid. Ond wedyn, mi sylwodd
Owen Edwards hyn, pen oedd o'n studio'r llawysgrifau de, Ie. fe weld bod un llawysgrif, copi'r gerdd yma, a rhyw llaw ddiweddarach, rhyw eglwys arall wedi sgwennu, yn ymwyl y llinell lle mae'n deud diw cadwal rhag y presbyteriaid tirian. Nath rhywun sgwennu ar Methodistiaid tostion hefyd, ti'n bod, mewn llawysgrif. Hen enwadaeth y Cymru yn ar glawr, de. Da iawn. Ie, yn union. Ond yn fwy na hynny, yr enwadaeth pan ni'n sôn am rafa rhwng Methodistiaid Calfinaidd a'r anabynwyr a bydyddwyr ac yn y blaen. Rhywbeth ti'n ymwybodol iawn ohono fe un yr holl gapelu a'r jocs am pa bod yn gymaint o wahanol gapelu mewn pentra yng Nghymru ac yn blaen. Ond pan ni'n sôn am y math yma enwadaeth, so mae gwahaniaeth rhwng yr eglwys sefydlog, eglwys Loegr, a'r holl ymneilltuwyr ar y pen arall yn beth. Wahanol iawn iawn. Y deud y gwir. A wedyn, dyna rhywbeth dyna gwir, eisiau gorffen trwy drafod hyn mewn ffordd. Sef, y ffordd o'r oedd ymneilltuwyr, Methodistiaid, ond hefyd ymneilltuwyr eraill, bydyddwyr ac anabynwyr fynd ati, yn weithredol i ladd agweddau ar yr hen ddwylliant Cymraeg. Cos mae'n bwysig iawn wrth ni, a dyna beth ni'n neud, wan yn benod hon ac yn y penodau nesaf hefyd yn ystyried amrwyaeth llenyddol Gymraeg y 19fed ganrif. Dyn ni wedi trafod Pantycelyn a Methodistiaid, ond dyn ni eisiau canolbwyntio rhai o'r bethau gwahanol lle yn idealegol o safbwynt crefydd a gwleidyddiaeth, ond hefyd llenyddiaeth o fatha eraill hefyd. Felly mae'n werth ystyried sut oedd y Methodist yn wir yn mynd ati, ac un peth a ni orffen heddiw trwy drafod hyn, mae'n fodd i gyflwyno yr hyn dwi eisiau gwneud yn y penodau nesaf wedyn, yw am trafod traddodiad diddorol, sef Gwyl Mabsant, William Mabsant, rhywbeth mae gen i ddod yn nawr, dwi wrthi ar ganol sgwennu llyfr am y berthynas rhwng yr Antiloot a'r Wil Mabsant a rhywbeth mae'n bwnc diddorol iawn iawn. A peth yw, yn gyntaf gan ei diffinio Gwyl Mabsant fel traddodiad, oedd yn rhan bwysig o fywyd cymuned Gymraeg yn y 19fed ganrif. Iawn? Felly, Gwyl Mabsant, gwyl gymunedol leol yn cael ei ddetho unwaith y flwyddyn a ddwrnod penodol lli. A'r Mabsant oedd y sant y mae eglwys y plwy wedi ei chysegru iddo. Felly, Teilo Sant, be bynnag, ti'n bod, y sant lleol. Wel, ti'n gwybod be oedd eglwys ymhemynydd yn Ysmôn, credifael ydy'r sant lleol. Felly, gwyl credifael. Dwi'n yn gwybod, rhaid fi ddweud, dwi'n yn gwybod pa ddwrnod i ddwrnod credifael, ond dyna fysa... A mae'n ddiddorol, achos pan dyn ni'n cyrraedd y 19fed ganrif, dyn ni, wel, canrifoedd ar ôl y Diwygiad Protestannaidd, dyn ni'n cysylltu seintiau a'r eglwys Gatholig. Mae Catholig yn gweddio'r seintiau yn ogystal ag ar y forwyn faer a Iesu a Duw. Ond ddiddorol iawn, mae rhywbeth diddorol iawn am Gymru bod y seintiau wedi parhau yn bwysig yn y cyfnod Duw i Sant, yn y cyfnod ar ôl y Diwygiad Protestannaidd. Felly oedd y Wil Mabsant yn fath o wyl gymunedol yn para penwythnos, 2 ddiwrnod, mae'n gofnod bod un Morgannwg yn para am wythnos gyfad. Ond yn dechrau reiddiol. Rabbins. Mae'r air yn hen, y gair Gwyl Mabsant, mae'n ymddangos mewn llenyddiaeth ganoloesol, ond ddim yn gwybod be oedd Gwyl Mabsant yn hollol. Rhyw fath o wyl gymunedol, ddim yn gwybod llawer amdano, ond mae'n dipyn o dystiolaeth o'r 19fed ganrif, yn benna gan y Methodistiaid a ymneilltuwyr eraill oedd yn pregethu yn erbyn y peth ac yn felly ni disgrifio. Ond mae'n ddisgrifiadau eraill gan bobl oedd yn hel adgofion am yr hen fyd y fi ac yn y blaen. Felly, oedd y berthynas gyda'r eglwys mae'n debyg yn dechrau hwyrach gyda rhyw wasanaeth yn yr eglwys, a wedyn y pobl yn mwynhau am 2-3 diwrnod, Fel, a rhyw fath o carnafal, fel carnafal ar y cyfandir, yn Ffrainc a Sbaen, a math o draddodiad sydd wedi ymledu gyda choloneiddio byd newydd, y carnafal Rio yn Brazil, a Mardi Gras, New Orleans, a pethau felly, Ac o ran y berthynas rhwng y ddwy wedd, y wedd grefyddol ysbrydol, gwasanaeth yn yr eglwys, a wedyn y wedd leg mwynhau. Mae fel yr hen ymrafal rhwng grawys a pasg mewn ffordd ac yn y blaen. Carnafal ac yn y blaen. Wel, grawys, pasg, a wedyn carnafal fel ffordd o ymosllwng. Ond be bynnag, felly, mae'n amlwg mi oedd dywygwyr ymneilltuol yn gweld Gwyl Mabsant gan i bod mor debyg i'r carnafal ar y cyfandir fel rhywbeth pabyddol, pech ydyrus. Mi oedd o ran beth yn digwydd mewn Gwyl Mabsant, a mae'n dibyn o dystiolaeth, mi oedd yna lawrian o feddwi mynd ymlaen,
ac yn aml iawn, mae'n amlwg bod tafarnwyr yn noddi, hwyrach y Wil Mabsant, neu noddi Antiloot, y beth o ddrama yn cael ei pherfformio mewn Wil Mabsant, da. Antiloot yn cael ei pherfformio'n aml ar fiarth y dafarn, lle da, efo rhan o Wil Mabsant. Mae'n sôn am gyrchu'r dafarn ar ôl gorffen y ddrama, pob math o bethau, ti'n bod. Lot o feddwi mynd ymlaen, dawnsio, twmpas draw, dawnsio cerddoriaeth, pobl yn canu baledi, ymwys y baledwyr hwyrach yn canu baled ac yn gwerthu baledi, Antiloot, na ni drafod yn fanwl iawn, achos mae'n draddodiad mor ddiddorol, dramau Cymraeg hir yn cael ei pherfformio mewn rhywle safle awr agored, bia'r tafarn neu wrth dalgen eglwys, fel ar y hyn. Llawer o ganu, llawer o hynny yw, dyna beth dwi eisiau pleisio, mi oedd yr Wil Mabsant yn gyd-destun cymdeithasol ar gyfer llawer o wahanol fathau o ddiwylliant Cymraeg, ynde? Cerddoriaeth, traddodiadol, canu gwahanol fath o benillion, baledi a'r Antiloot, traddodiad mawr iawn, reit? Ag yn wrthbwynt wedyn i'r diwygwyr Methodistaidd hefyd. Yn union. Ac hefyd, felly'r adweithio Ac o ran yr agweddau cadarnhaol, os ni eisiau trafod ar hyn, y gollwyd yn sgil y Diwygiad Methodistiaidd a thwf Ymneilltuaeth, mi oedd y Wil Mabsant yn amlwg yn lot o hwyl, ond hefyd, chwyd, mae'r hanesydd o Geraint Jenkins, dyn ni wedi ddyfynu fo'r blaen, mae'n pwysleisio hyn, mae'n dweud hyn mewn ffordd gryno iawn. Dyma'n oes, oedd yn rhoi cymaint o bwyslais ar drefn a hierarchiaeth, a pobl wedig y werin, gweision ffam, prentisiaid, dy pobl yn gwneud gweithio'n galed, heb lot o rhyddid ar y Sul, ac adeg Wil Mabsant, oedd yn cael cyfle i fwynhau rhyddid, lle cael ei traed yn rhydd. Ac mwynhau hynny, ac ymdaflu i wyl, i garthu'r stabl yn seicolegol i marllwys anghofio rhwystredigaeth a gormes arferol bywyd gwaith mewn ffordd. So'n bwysig iawn. Mae Geraint Jenkins yn gwneud mater o mi oedd yna elfen therapeutic yn y diwylliant gwerin yn hynna. Ti'n neud fi feddwl am lluniau brwgl, ti'n modd, Yn union, yr un enwog, yr ymrafol rhwng carnifol a grawys. Ffantastig. Yn union. So yna bwysig iawn o ran hynny. A hefyd, mi oedd yn ffordd hefyd o ddiffinio'r gymuned, gan ddefnyddio diwylliant, dathlu, meddwi, dawnsio, canu, ond hefyd drama, Antiloot, canu, agweddau ar y traddodiad llenyddol yn ganolog i hyn hefyd. Ond diffinio'r gymuned, gwyl y gymuned leol oedd, wedi lleoli ar y plwy, o gwmpas yr eglwys plwy, Ac mae'r hanesydd Richard Suggett i awgrymu bod hyn yn bwysig wrth diffinio ffiniau rhwng plwy, fy'n wedig o ran y clotion, a pan oedd clotion weithio'n symud o blwy, a wedyn gorau mynd ar y lys yn y plwy, ac oedd yn bwysig trio amddiffyn ffiniau'r plwy, ac mi oedd yr wyl leol yn ffordd o ddiffinio pwy oedd yn perthyn i'r gymuned. Felly bwysig iawn yn gymdeithasegol, Felly wrth ladd yr Wil Mabsant, mi gollwyd un o strwythur y bywyd i raddau, ogystal â rhywbeth oedd yn cynnal llawer o ddiwylliant, Felly, a bwysig iawn, ond mi gymerodd amser, hynny yw, dyn ni wedi sôn am y ffaith bod y Diwygiad Methodistiaidd wedi dechrau tanio, wedi dechrau cydio yn y ail hanner y 1730au. Mi oedd y Wil Mabsant yn mynd hyd at, ddechrau'r bedwaredd ganrif ar 15 mewn rhai mannau ond yn llusgo byw. Mae'n werth ystyried hyn, achos pan ni'n darllen llenyddiaeth Methodistaidd nes ymlaen, pobl yn sgwennu am ddyddiau cynnar y diwygiad. Yn aml iawn, mae'n mynd yn rhyw fath o dopos llenyddol, rhyw set piece yn disgrifio wedyn y cofiannau i bregethwyr enwog, yn disgrifio rhyw bregethwr enwog yn mynd ati i bregethu ar ddwrnod Wil Mabsant i ddeud wrth y bobl bod nhw'n pechu neu hwyrach bod yna Antiloot yn cael ei pherfformio a fia'r tafar adeg Wil Mabsant a bod y pregethwr yn gosod i stond yn fel petai ochr arall y pentre yn trio denu y dorf draw. Mae'n ddiddorol ofnadwy yn hynny. Gan ei cwbl o'n eiffti fel dweud, dwi ar ganol sgwennu llyfr am hyn. John Elias yn pregethwr enwog iawn, gafodd ei eni yn 1774. Stori amdano fo'n mynd i Lanidloes ar ddydd Llun y Wil Mabsant. A mae'n dweud bod y trigolion cydwybodol, dyna'r gair, cydwybodol yn y dre wedi i groesawu, achos ers blynyddoedd, mi oedd y Wil Mabsant yn ddolur llygaid i'r rhai tynnar y cydwybod, Ni'n gweld lot o bethau fel yna. Rhywbeth gwych iawn, dro ar y ganrif wedyn, 1811,
Mr Brian, John Brian, gweinidog Wesleyaidd, o Lanfyllin, dyma fo'n mynd i Gorwen, a mae'n ddisgrifio'n wych, mae'n mynd i Gorwen yn y flwyddyn 1801 ar ddiwrnod gwylmabsant y plwy. Ac mae'n mynd i fiarth y Queen biarth y dafarn ynde. Mae'n pregethu fyna. Ac yr un prynhawn mi oedd Antelwt yn cael ei chynnal y pnawn hwnnw ar fiarth y dafarn, ond dyma fo'n mynd yn y bore yn pregethu ar fiarth y dafarn yn erbyn yr union beth oedd yn digwydd yna. Ac wedyn, lwyth o bethau fel yna yn sôn am hyn. Ac yn aml iawn, chi'n cael pobl gweinidogion Ymneilltuaeth yn sgwennu hunangofiant ac yn disgrifio i bywyd cyn cael trowedigaeth yna. Ac yn dweud, wel, o'n i'n mynd i'r wyl mabsant ac yn aml iawn yn dweud bod y diafol yn ei galw nhw fan'na, de, ch'bod? Mae yna hanes yn am drowedigaeth Anne Griffiths tu y diwedd y 19af ganrif yn dweud bod Anne yn ddefaint yn mwynhau. Mae yna gofnod amdano'n mynd i ddawns y wyl mabsant ac yn mwynhau. Wedyn mi gafodd drowedigaeth gan gefni felly'r holl bethau. Felly, ni'n gweld llenyddiaeth y Methodistiaid, wedig nes ymlaen wrth drafod y cyfnod cynnar, yn disgrifio'r ymrafal, yn meddwl am lun enwog brwygl, yr ymrafal rhwng carnafal efo'r holl hwyl y meddwi a'r pobl ddyfrifol yn dod allan o'r eglwys. Wel, mi oedd y Methodistiaid ei hunan yn darlunio hynny, lle de, o'r rhan o beth yn wneud. A na ni weld eto, mi oedd y gwylmabsantwyr, wedig yr anterlwtwyr, oedd yn perfformio yna yn taro'n yn galad, da, ac yn mynd ati i ladd o'r Methodistiaid mewn ffordd fawr, ac gan i dychanu mewn ffyrdd doniol a gwych. Masweddus iawn, lle dydych ymlaen at hynny. Ond dyna brif beth, eisiau bwysleisio eto, bod y cyfnod mor amrywiol, de, a bod cymdeithas Cymru yn y cyfnod mor amrywiol, lle, de. Ac mae'n beryg bod ni'n owen efo, Diwygiad Methodistiaidd, mae Cymru mynd yn ymneilltuol, mae'r emyn yma, mae'n lot o bethau eraill yn digwydd. A mi oedd traddodiad ei hun, diwylliant ei hun, llenyddiaeth Gymreig ei hun yn faes ymrafal gyda pobl yn defnyddio llenyddiaeth fel ffordd o gyflwyno safbwynt idealegol, lle. Felly mae'n hynod ddiddorol mewn reswm hwnnw hefyd. Gwych, Jerry, ffantastig. Dwi wir eisiau clywed halsing, a dwi'n meddwl dylen ni drio adfer gwyl mabsant ym Mhen y Groes, a ti angen gwahodd fi ddod i fyny am rialtwch. A perfformio Antelwt gan o'r pentra. Hynny o wnawn. Na fo. Gwych. Diolch yn fawr iawn ti, Jerry. Wir wedi mwynhau hynny. Diolch i Richard Martin sydd yn recordio ac yn dewiniaethu. Dyna chdi air newydd i chdi, Richard. A da ni'n gwerthfawrogi hynny yn fawr iawn. Cofiwch roi gwybod i bobl am fodolaeth y podlediad, a mi allwch chi ddeithio nhw bod na ddwsina y benodau yng nghyfres 1 a 2 a gallwn nhw mynd yn ôl a gwrando nhw, a cyfres arbennig ar maes llafur lefel A. Lot o stwff i rando yna fo. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. A da ni ar gael wastad gynta ar am. Mae Jerry'n darparu talfyriad Saesneg o'r penodau yma i gyd i nation.cymru. Yn annog chi fynd i gael golwg ar rheini, a da ni'n chwilio am noddwr hael mwyn galluogi ni gynhyrchu fersiwn Gymraeg ar groen Yeti, memrwn o groen Yeti. Felly chi, bobl gyfoethog, cysylltwch â ni. Reit, dyna ddigon o rwdlan. Welwch chi tro nesa. Hwyl am y tro. Hwyl an.